Om Sarwa Siddhi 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 Om Sarwa Kuru. Om Sarwa Siddhi. Om. Om Swastiastu. Utamané ring para pinandita sareng sami sané suciang pranda, lan sapunika naler para juru sami, panitia sami sané dapat suksmayang pranda, sampun kaweruhin napi-napi krama sareng sami. Sapunika taler ring indik pangrauh krama lanang istri sampun jangkep sakadi mangkin. Ngiring sareng sami mapinunas ring Ida Betara sané jagi ayat katuran karya agung, lan ring Ida Betara sané mapriangan iriki ring jagat Pakuan. Ngiring cakupang tangan kalih ngastiti nunas karahayuan, nunas karahajengan, nunas pamargi mangda galang apadang pamargin Ida dané jagi ngaturang yadnya ring Ida Betara. Nggih. Om Hyang Pramusis, Amukti Jati Hyang Durga, Amukti Jati Hyang Siwa Putri, Amukti Jati Anugraha, Amukti Jati Hyang Panjak Paduka Betara, Amukti Jati Angeka, Amukti Jati Yadnya Agung, Amukti Jati Lada Hyang Amukti Jati, Sida Sidi Sampurna Jeneng. Om Sampurna. Nggih, pranda rauh sakadi mangkin wantah pinunas paduluan-paduluan utawi panitia sané sampun kabentuk ring pakraman Pakuan sapunika. Anut atur paduluan utawi panitia ring pranda, pranda katunasin yaja dados yajamana indik pamargi karya ring Pura Dalem Agung Pakuan. Jati sapunika napi ten? Yén sampun jati, sumeken pisan kayuné, jelas pranda utamané nagih bekel kén Ida Dané, mapan Ida Dané mapinunas ring pranda. Ngéné. Sanggup Ida Dané nagingin pangasan pranda, pedanda nagih bekel? Sajeroning Ida Dané lakar ngamargiang aturang karya ring Ida Betara, napi bekel Ida Danéné ané arsang pranda? Asiki, keikhlasan. Kalih, kejujuran. Ketiga, keikhlasan. Nah, ring sajeroning ikhlas puniki, ampun wénten ring sajeroning nika, napi ya wénten kadruéan Ida Dané sareng sami. Tan benang ngelem padruéan sing dadi nematang pabelian yén ba perluang anggén yadnya di pura. Ika mesti ikhlas. Nah, masa jujuran, nah, mangkin mantuk ring anggo suang-suang. Kejujuran nika kabénjangan wénten karma. Saking karma nglantarin pamargi, pamargi lakar iraga nyanggra yadnya. Dan seperti itu. Nah, Ida Dané sareng sami karya napi sané jagi aturang ring Ida Betara? Ampun sami pada uning indik parab yadnya sané jagi aturang mangkin. Sapuniki indik pangadi yadnya sané ampun anut ring indik nganinin ring kahyangan nika, utamané sané mangkin ring dalem, duaning Pedanda ampun nitenin panglingsir-panglingsir pamangku utawi padulan sareng sami panglingsir-panglingsir niki ring akuan, déréng nganinin mamargiang sané karya sakadi mangkin. Nah, anut indik pamargi, pamargi sané jagi margiang sakadi mangkin, karya mamungkah agung, caru balik sumpah, madurga, dirgahayu gumi. Duaning niki wénten napi wastané titenan wewehan minakadi wewalungan binatang ampun wilih saking ketekan yadnya ring panyineban mang kocap niki ampun wénten wewalungan mangda katur anggon yadnya maweweh. Jadi yadnya Ida Dané karya mamungkah, nguntat-nguntur ngenter linggih, nyenuk, mendem pedagingan, nyenuk ngebat daun, lan bangun ayu, dirgahayu gumi, balik sumpah, lebur gentuh, manca sanak, madurga. Nah, énten judul karyan Ida Dané sareng sami, sané jagi katur ring Ida Betara ring dalem. Nah, napi yén sajeroning iraga lakar ngaryanin ngaturang bakti ring Ida Betara ring dalem, sajeroning yadnya jelas wénten bakti. Yén ngitungang bakti catur, korblah, pabangkit setiman, soroan 300, aluh. Ngaryanin dua wai yang puniki sepakatan krama istriné ngayah, semeng wénten atempék, wengi wénten atempék, pitung dina wénten puput. Ané kéweh kén nyikiang kayun Ida Dané né, satukanlah bahasa. Pakayuné sikiang numut, yén ampun siki kayuné jeg mamargi andap. Ring sedek iraga ngaji Ida Betara ngaturang bakti, wénten magenah sapuniki, wénten panrasa sapunapi Ida Betara yén sané kén linggih kayun Ida, icén Ida. Nah, mangkin sami sareng sami sikiang kayuné, satukan bahasa, mangda nunas karyané labda karya. Nunas karahayuan ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sapunika. Indik nitenin wali pranda baos kadi anut panunas. Paduluan, puniki apa mangku sané ampun polih nangkil. Kagriya nunas sakadi pranda ngadegin karyané pinaka yajamana. Yén ampun sapunika panunas, mangkin ampun ngemét. Wantah sapunika daging bebaosan krama sareng sami. Rauh pedanda mriki jagi ngayunin, ngamarginin indik titenan-titenan yadnya sané jagi margiang. Pedanda rumasatang pedanda ampun mabanjar di akuan. Nah, cara sesenggaké punut. Nah, cara kapecit ngakuin ring kebo. Dan keboné kan Ida Dané ané gedé. Kalau pedanda ané ngangkené. Nah, karyan Ida Dané, karyan pedanda. Karyan Ida Dané ané melaksana ngamarginé. Énten dados secara mangké. Nah, sapunapi, sapunapi indik upacara, ring ija munggah sapuniki, niki napi, nah, malih jebos nika dados sampun jagi titenin indik pamargian. Ané cutet arsang pranda ring Ida Dané sareng sami, siki, sikiang pakayuné. Dua, ulengang pikayuné indik ngamargiang yadnya. Indik wénten pah-pahan sagian niki, nika boya té borongan. Indik memilah pakaryan. Wénten seksi, napi sisi niki sira, yén ampun ten prasida, ambil sareng mangda sukses, ten kénten. Nah, indik ida Yasa Kerti, Yasa Kerti sajeroning iraga lakar nangun karya, duaning lakar agung polih pala, mangkin Yasa Kertiné becikang. Ring sampun jagi ngadegang sangkan catur, ngadegang Sang Hyang Tabini. Nah, irika mabaos ten dados cauh. Mabaos ten dados ngorang ten ada. Walaupun barangé di Gianyar ada di Badung jeg wénten. Ten dadi ngorang ten ada. Ija siap pagrungguné jeg wénten, walaupun di Balé Agung jeg wénten. Jeg sing ada, sing mangalih, ten dadi ngraos kéto. Asal orang wénten pasti ada, gitu. Nah, indik pamargi Yasa Kerti ring sajeroning nyanggra karya. Penanda ten akéh, mapan ida dané sampun saking rah uli getih maagama Hindu kanti jani. Kan kénten. Ten pedanda banget lakar nitenin menekankan indik baosan-baosan saperindikan Yasa Kerti. Sajeroning Yasa Kerti, mapakayunan ané becik sajeroning ampun iraga makarya. Dua, mabaos ané becik. Ketiga, napi malih malaksana ané becik. Nah, nika undang. Sajeroning iraga lakar mayasa, jelas ada ané yasan, ané yasan nika yadnyané. Mangda ja puput. Nah, sajeroning iraga lakar mayah-ayah, istilahné iraga ngaturang yasa, iraga siap puasa, mapuasa. Artiné puasa kita ya, uli semangat aja sih, itu sewajar-wajarnya saja. Nah, kalau pedanda ngaksi puniki, ten ja pedanda ten seneng. Contoh, cara mangkin, mara rauh pedanda, "Bu, magelungan kéné, manjan karya, énggalan telah, usung angon léntér, ya." Yang begini tidak cocok bagi pedanda, ya. Karena suasana sakadi cara mangkin, itu sesuasana itu adalah kekeluargaan. Yén overacting nih begini, nyancan kali aja angon kanan sing mana, gua angon léntér terus udah berani. Bilang rauh pedanda ngaé léntér. Terus bilang jangan itu sing gitu. Nah, sajeroning iraga mayadnya, genep aturan itu tuna lungsuran. Nah, tuna jelas. Itu titenan iraga maagama, pang genep aturané, walaupun picané tuna. Artinya kan itu tuna picané. Nah, yang penting aturan iragané jangkep. Contoh, di caturé munggah taluh 16 gitu. Ada belah papat, ada belah lima, nuyur kan sampai nang putus, gitu umpama. Kan tuna tunas. Coba nih lakar tunas iraga. Yang penting aturan iragané genep. Artiné genep aturan tuna lungsur. Kan ya. Nah, yén sakadi mangké pedanda angob ring kesepakatan ring bebaosan utawi ampun pamargi, ampun macina pesan. Yén pedanda yén nebak, satuna dina ké ngramun itu. Duaning pedanda uli panitia nangkil pedanda Bejek sebet kayuné ngayunang. Sebet ngayunang, kemudian karya mamungkah. Pak Bulana mara matur, kakéngkénang nyemak gaé. Cara janiné mara katelun nyemak bunguné paragan gaéné Bulana. Geleng-geleng kepala. Sakéwanten istilahné pamarginé sakadi mangkin sing dadi cara manyuh. Kenceng jani bé mani enduk sing dadi kéto. Pang ja kenceng terus sampai Ida katuran panyinepan. Mangda kayuné langgeng, tetep. Nah, mangkin pranda ten akéh mabaos, yén mabaos ring indik upacara yadnya, apa niki, napi ring ketatuan yadnya akéh pisan. Duaning Ida Dané Krama sampun naenin manggihin karya driki, drika, napi tetujoné ampun, ngamargiang laksanang ampun, ring kumahan, ring pedadian ampun panggih. Ten bina pamarginé. Wénten titenané, wénten agengan, wénten alutan, sapunika. Nggih. Nah, mangkin sajeroning pamargi karya mamungkah agung, mundak mundur, mundak inggih, sepintas pranda jagi maosang ring Ida Dané sareng sami, utawi Ida Dané sampun uning, sapunika, napi tetujoné karya mamungkah, mundak mundur, mundak inggih. Duaning sumuran sané paling lingsir iriki ring jagat Sapuan, déréng naenin ngamargiang karyané asapunika. Upami niki Mangku Dalem, duk wau-wau ngayah, ampun naenin karya, karyané ten judulné karya mamungkah. Yén titenan karya ring Kahyangan Tiga, laminipun anut agung alit yadnya. Ten pateh. Upami ring puseh, upami. Iraga krama nyidang ngaturang karya upami. Muntak nuntun ngenteg linggih lantaran akambingan. Malih pidan jagi mupuk pedagingan nglanturang karya malih. Malih molas tiban. Yén makebo asiki, 20 tiban. Yén makebo dadua, 25 tiban. Yén makebo telu, 45 tiban. Nah, yén jero mangku, pidan punika karya, ba dobel ping telu, asané déréng taén, kan kénten. Niki pinaka cihna, pranda ampun ngicénin titenan wewalungan api. Saking niskala ampun wénten petunjuk pica harus nglaksanang pamarginé niki. Ulian iraga lakar ngrencanang anu kebo tetelu, ampun wénten aturan papat. Wénten pamargina. Nika ngaturang istilahné kebo molah winang rurit, karyané nika mapahayu jagat. Nika jagi katur ring ajeng gedong dalem. Yén ten sapunika ten, yén upama ané ngaturang ditukar dengan uang, oké, yén kénten kan tidak masalah. Nika ané ngaturang ampun ceng harus kebo aturané kéto upama, niki anu, nurut titah saking luhur, mangda ngamargiang yadnya niki. Dadosné mangkin, aku udah dadosné ngamargiang. Apa? Nika kalau ngaji ring panyembahan. Nah, mangkin ya, napi tetujoné iraga mamungkah mapan sané panglingsir déréng naenin ida mangkin sareng Ida Danéné ané wénten mangkin mriki ngawit. Nah, ngawit makarya agung sané karya, karya mamungkah. Muntak mundur, muntak Ida saking swarga, Ida tedun Ida Sang Hyang Widhi Ista Dewata tedun ka mercapada, ngawa swarga. Nah, yén ampun Ida Betara tedun saking swarga, ngawa swarga ring mercapada. Nah, sapunapi kayun Ida dané sareng sami? Mangda subakti, sujati Ida tedun ka mercapada, ngawa swarga. Jelas, saking titenan kayun Ida dané madasar ngaturang yadnya suci nirmala. Nah, titenan langsung apuniki, wénten mapadagingan, wénten nganggén peselan, tedun parayungan. Nah, yén nika baosang bénjangan semua, mari las, ngraosang. Nanging, nah, ring Ida dané sareng sami, titenan-titenan. Pamargi sané déréng kapanggih, ija pamarginé, napi tujuané ngamargiang asapunika. Nah, nika perlu singkunang ring pamargi, banten ija pamarginé tumpang tindih. Nah, menika Belanda mun raos ring Ida dané sareng sami. Ya, sapasira wénten jagi pataken-pataken, indik pamargi saking ngawit ngadegang Sanggar Tapini rauh ngantos panyinepan, rarisang ring Ida dané krama sareng sami. Mas, suksma niki ring Ida Singgih Pranda, nah niki duaning mangkin galah katiba ring Ida dané sareng sami, menawi wénten sané durung kapanggih, durung ketemu, rarisang mangkin Ida dané mataken, mangdané Ida Anak Lingsir prasida nyawis kéto. Rarisang dumun niki saking Ida dané krama. Om Swastiastu. Majeng ring Ida linggih Ida Pedanda sané banget suciang titiang. Taler majeng ring linggih dané pemangku sareng sami sané banget suciang titiang. Manggala ring sajebag jagat Tapan, taler ring panitia sareng sami sané banget suksmayang titiang. Krama sareng sami sané wénten iriki mapupul sareng sami sané banget suksmayang titiang. Sané wau Ida Pedanda sampun maosang parindik pamargi indik karya pamungkah agung untat nuntun ngenteg linggih, mendem pedagingan taler nyenuk ngebat daun lan bangun ayu. Dirgayusa bumi, caru balik sumpah, lebur gentuh, manca sanak lan madurga. Anika kabaos sané wau parindikan ambil titiang niki ring nangiang Ida Tapini. Nah, ri sajeroning pamargi punika, Ida dané jagi pacang ngayah napi ja sané karaosang antuk Ida, mangda nénten ngraosang nénten wénten. Nah, nika patut taler ngraosang wénten. Taler madué manah ikhlas jujur. Kan sapunika, aduh. Nah, sané mangkin wénten saking krama ring awit ngayah niki wénten pataken saking titiang, kéwanten titiang nénten prasida jagi ngaturin. Nah, sané mangkin mumpung Ida Nak Lingsir iki malinggih jagi nunas titiang baos, indik pataken krama parindikan rasa bakti. Rasa bakti punika ayah-ayahan nyanggra ngawit karya puniki ngantos wusan. Nah, pitaken krama puniki ritatkala kraman titiang puniki wénten sané cacat. wénten sané ritatkala sedeng nyusunin okannyané. Nah, taler sané siosan, wénten sané nénten kadados gambir, taler ring dija manten nénten kadadosan ipun ngayah. Asapunika atur titiang majeng ring linggih I Ratu Pedanda, ledang Ida Pedanda, jagi micayang mangda kauningin antuk krama titiang niki sareng sami. Inggih, matur suksma Ratu. Om Santi, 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 Om. Sané suciang titiang taler, kénten taler parang manggala panitia I Ratu Krama Adat Apuan sané subakti ring titiang. Sané wau sampun Ratu Pedanda mapaica pamargi ring sajeroning kraman titiang nangun yadnya driki ring Pura Dalem. Titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring tel wecanan Singgih Pedanda kadi asapunika, manut pangabdi di Bogi Rastu napi sané arsayang Singgih Pedanda sané abdianga ring panjak driki ring Apuan, sidaning don ngamanggihin manut pangabdin Singgih Pedanda kadi asapunika. Sané mangkin titiang wénten lungsurang majeng ring linggih Pedanda, duaning ring sajeroning nangun yadnya puniki taler mapaiketan napi sané sampun katunasang majeng ring dané jero mangku kadi asapunika indik cuntaka. Duaning cuntaka punika makuéh, Ratu. Ring jagat puniki nénten wénten sané nénten mungkin kadi asapunika. Nah, mogi Ratu Ida Betara ledang ring sajeroning yadnya puniki mamargi nénten ngamanggihin pamargi inucap kadi asapunika. Di pét pradé wénten panjak Ida Betara sané sampun tutup usia kadi asapunika. Mangda ten wénten tumpang tindih ring sajeroning pamargi, sapisanan Singgih Pedanda sampun ledang tedun ring wenginé mangkin, ledang mapaica pamargi, pamargi sané sapunapi sané jaga margiang ring kraman titiang manut pangabdin titiang taler titah saking dané jero bendésa. Nika asiki. Sampun kénten sané kaping kalih, ring sajeroning nangun karya puniki, yén ten iwang antuk titiang aturang, jaga wénten pamargi sané kabaos nuwek bagia utawi mademang bagia. Yén ten iwang antuk titiang aturang ring Singgih Pedanda. Duaning titiang kantun wimuda pisan niki jarang ngamanggihin indik yadnya puniki kadi asapunika. Sira sané patut jaga ngamargiang indik punika kadi asapunika. Duaning nglembak ring kraman titiang, kata ngamademang punika identik dengan membunuh kadi asapunika. Di pét pradé kamargiang antuk sang maraga éka jati utawi sané jaga kaarsayang manut pikamkam sané sang kapatutang punika napi nénten kapatutang kadi asapunika. Duaning kata padem puniki identik dengan membunuh kadi asapunika. Nah, kadi asapunika palungsur titiang majeng ring Ratu Singgih Pedanda, ledang Singgih Pedanda mapaica ring sajeroning pamargi saha panjak Singgih Pedanda kraman titiang tatas ring sajeroning pamargi makasami. Inggih, saking titiang wantah kadi asapunika, prasida mapanguwatur, minabta malih bos-bos wénten semeton titiang, suryan titiang, gustin titiang, minabta galah aturang titiang, saha kaping utati atur, titiang sineb antuk ucapan parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Jiwa sekala, niki pinandita sareng sami, sané wangiang titiang, niki manggala krama adat Apuan sareng sami. Titiang niki pacang matur ring Singgih Pedanda. Napi sané kanikang ring Singgih Pedanda sané wau nika sampun pacang kamargiang ring krama adat Apuan. Kadi panikan Singgih Pedanda sané wau, sementara wali ageng ring Apuan niki, Singgih Pedanda dados maadat ring Apuan. Sané anggiang titiang siwa sekala ring Apuan. Salami karya ageng ring Apuan puniki. Titiang kaping siki mapinunas ring Singgih Pedanda, yén ring Apuan wénten dusta, salami karya ring puniki, titiang mapinunas ring Singgih Pedanda, Pranda pinaka yajamana, mawi pranda istri pinaka tapini, sané titiang pinunas sané mangkin puniki ring Singgih Pranda. Salami karya ageng puniki titiang mapinunas uger-uger ring Singgih Pranda. Punapi tan mawinan punika titiang atur karena niki Singgih Pranda pinaka yajamana dados adat ring apuan sané titiang-titiang. Kaping kalih, niki polih titiang tangkil ring Singgih Pranda, Singgih Pranda ngandika mangda adat kertas kuning, kelapa sané mentik ring sétra, sané wénten ring niki ring sétra niki, sané mentik ring sétra niki, kelapa nika nénten dados anggén ke déwa yadnya. Itu pangandikan Singgih Pranda, mangda Singgih Pranda mapica niki ring adat apuan, mangda jenar padang. Niki titiang mapiteken ring Singgih Pranda, uger-uger salami karyané puniki, napi-napi sané patut patiang kamargiang ring panjak puniki ring apuan adat ring apuan, napi sané nénten dados salami karya ring apuan. Kaping kalih titiang matur, titiang niki sané wau tegeh niki krama adat titiangé pacang malih film niki pacang mapak. Nika kénten siap sané wau. Titiang niki manggih sané wau malih akibat karena niki wewangunan niki ring panyimpanan Ida Wawalin duwé ring pun. Kaping kalih, titiang ninggal foto sané wau niki, niki pacang mrada napi wastan nika pangaruman nika ring pun. Titiang amanah niki film niki malih auku minang titiang niki pacang ngaryanin panyimpanan Ida Wawalin niki nénten sida niki tukang niki pacang ukur punika, yén titiang nunas ring Singgih Pranda, kadi punika ring Singgih Pranda, niki dasar niki ikhlas, ning jujur sané niki. Mangda niki, yadnya niki, mangda nika wénten gejolak akidik mangda nénten dados sampai berpromeh. Mangda tulus kadi titiang atur bakti puniki, bosan niki wali ageng niki mangda jagat anu niki krama adat Gedé Pekenyung, Singgih Pranda, taler becik ngayun ring apuan, punika pinunas titiang. Inggih, amunika atur titiang ring Singgih Pranda. Om Santi, Santi. Sajeroning nitenin kasucian pamargin yadnya, sami pataken puniki becik-becik pisan anggén bekel iraga ngamargiang yadnya. Indik pataken sira sané jagi dados ngayah ring sajeroning angga ané mawasta cacat angga, séda angga. Niki pedanda jeg berat pisan ngraosang. Yén pedanda mbaosang, bedan pedanda ngisiang niki. Contoh, pidan milih pemangku di anu kita dalam keadaan normal. Bo dadi ngayah pemangku nang telung tiban, luah lali ka Gianyar. Lung limané, jauh, ampunang jauh amputasi. Lengkong. Apa suudang dadi pemangku apa kéngkén? Ada pedanda duéng raos, kamu jadi ngelah tanggapané. Angyang. Nah, duh, ané makarya, ané lakar muputang karya, bo dadi, apa binané ngayah? Sajeroning iraga kauripan, tan ayu wong ayu nulus, sing ada manusia yang sempurna. Ijané di cacatné, kalau kata sing ngenah. Nah, mangkin wénten ugar-ugar, ané banget, berandul. Garis bawah tuh, garis merah tuh, sing ada. Sajeroning iraga lakar ngunut nuntun Ida Betara, napa lantaran? Mangkin ampun pangogong ring jagat Tapan sami, ampun nyaba ampun jangkep. Nah, mangkin wénten nitené lakar mundut Setiosan ring tapakan pelinggih. Wénten mundut canang rékong, canang sari, canang. Nika banget pangasan randa ring krama. Jawat ja jeg negak duén, nitenin Betara Ketut ampun ngaturang bakti. Dan diulian munduté rukunan. Ila-ila dahak, yén napak lantaran kebo. Yén sedeng mobor. Jawat pemangku, ané istri, idan polih jagi mundut, yén sedeng, yén mangku istri mobor, ampunang ngayah mundut ri sedek, nah, ri sedek niki, ri sedek jagi napak lantaran. Nggih. Menika pertama, ri sedek napak lantaran nika pingit pisan. Ya sajeroning, nah, ayah-ayah krama istri sané ten dadosang ngambil sanganan catur, ri sedek siki mobor. Ampun mandeg, Sang Hyang tiosan, anak suksemané, api ngambil ngayah sanganan catur, ngambil juru ngaryanang wédang kramané, palené pateh. Ampun ané mandeg-mandeg ngayah niku, man dadi tukang kopi masasaran. Dan utamané, palené pateh, sami pateh. Tukang sampah pateh. Palené sakadi mangku. Yén ten wénten tukang sampah, ya kotor purané kéngkénan. Yén ba kotor priané kéngkénan, Ida Betara Ketut dan bersih. Nah, mangkin sajeroning sané cacat angga napi luiré, anak Ida dané ngicénin dispensasi, bukan melarang. Penanda bukan melarang. Dan penanda anak ten dadi ngelarang anak subakti, ya. Pang sing dialuhi merebut nagih dikewes. Anak diberikan dispensasi keringanan. Upama ané perok ya bareng urin ajang punyan buah. Kéngkén apa ya nagih. Tukang gaé kopi bang ngidang. Iraga tugul ajang buah man bo sedia kopi kan bo pada seneng. Ané batisné perok, upama gitu niki wénten. Tukang kopi ringan masih sing mau ban berat gitu. Nah, Pak. Niki konsepné saling asah, saling asih, saling asuh. Ampunang orang ané semetoné kira menyisihkan dan nika uga-uga pedanda. Yén pedanda nikah ané cacat dan napi ngaturang bakti, nah, dan patut, karena niki di bawah yang dibesar-besarkan. Nah, mungkin jaga apa, siapa yang manusia ini yang sempurna? Kan pedanda tidak sempurna. Masih wénten kekurangan-kekurangan. Kasal kekurangan cacat artinya. Mana kuang tapi ada. Aduh. Nah, kekirang-kirang pasti wénten wénten. Nah, sajeroning puniki ané jagi pingetang pesan ring jagi ngadegang ngaryaning sajeroning sanganan catur mamunggahang. Nah, siji pamangké dados. Nah, mangkin mangda spesifik pamarginé sepakatang kayuné sareng sami. Yén ampun sepakat, ten wénten istilah pilih kasih, ten ada rasa ten kayun ten becik, mapan niki dasarné ikhlas. Upama iraga tau mandeg itu jadi dadi tukang kopi itu. Nah, karmané palané niki anak pateh. Kok iraga udah beli di Sumbawa yang guru ampunang raos gitu. Upama yén aturang di pura nih, upama yén atur ngayah di pura sing dadi, yén ngayah banten di jumah. Tapi pindané begitu tadi. Berarti dulu. Makanya ngayah sesuai porsi untuk memporsikan. Sami ampun mogor, tapi luwere membebankan, meringankan beban, ané mogor pancen besetuju. Pang sing terganggu, janin, anak ida dané ané sareng sami, iki anak duénang sareng sami. Masih ané maruling merasa disisihkan, enggak. Artinya diberikan dispensasi. Ané malih bingit nika, ring nedunang Betara lakar napak nara nika bingit pesan. Bingit pesan. Nika munggah di ini. Yén anak ulian kacing né lu matukan sing adi ngayah, nanda sing ngayah ngambil ini gitu. Nah, mungkin ring petaken ané nomor kalih, sajeroning, nah, nah, sajeroning iraga lakar makarya agung, undang-undang inggih, nangunang bagia bula kerti. Napi nika bagia bula kerti? Nika daging bagia bula kertiné, nganutin nglanturang yasa kertin ida dané ni. Napi ané kayasang nangun karya? Kan anak kebahagiaan ané kena abdi. Yén ampun lakar mengabdi kebahagiaan ané kénkén perlu pula di guminé. Pasti ané becik, pang numbuh ané madan bagia. Nah, sampun puput karyané, wénten nika pamargi nuek bagia. Nah, pengertian nuek bagia puniki bukan membunuh. Mapan iraga lakar nanem bagia bula kerti, baru wujud ring ajeng malih pidan kami nuek bagia, nuekang kayun iragané sapunapi sejatiné iraga tetuek iragané nangun karya, ngaturang karya ring Ida Betara. Nika nuekang bukan membunuh. Sira patut ané nuekang panglingsir ring kahyangan setempat. Kénten dening Sang Yajamana sané mujang. Nika bukan membunuh, nuekang. Napi sané anggén nuekang? Tri Purusa, Brahma, Wisnu, Iswara. Yén Ida Betara sampun madué pajenengan, malantaran pajenengan Ida Betara, manggala karyané nuekang. Ring dija katuekang pertiwi, mapan niki raga lakar nanem kebahagiaan bula kerti, mangda wénten sanak putun Ida danéné bénjangan, mangda wénten jagi alap. Bukan membunuh niki. Yang di pura tidak ada bunuh-membunuh, berarti Jawa Tengah nampak céléng. Niku, istilahnya bukan memati amangsa-mangsa tah. Mapan sedereng, nah, mangkin dan yén driki sampun yén mamargi becik. Sedereng iraga lakar mademang wewalungan. Jelas kaprastisa dumun malantaran bayuang dulur urip tur manggala. Nika ticenan bakti sané anggon lantaran yadnya. Tetep mangkin nampah kekalih makarya nika, bin mani nampah drika makarya. Pratista dumun. Wau goroh, wau anggén lakar bakti. Dua malu amanu bersih. Nah, niki kaping tiga, indik kacuntakan-kacuntakan sajeroning wénten jagi napi sadaging jagat wénten lagi lakar jagi rauh, wénten lakar jagi matilar, jelas sampun Ida pangendan Ida Sang Hyang Widhi malih pidan sira lakar ten ning. Nah, sajeroning titenan-titenan yadnya saking ngantegang sanggar Tapini ngantek minab, wénten rika pepilahan ané manten nyengker sétra. Risampun mamargiang sané manten nyengker sétra, pék wénten Mogi-mogi manunas sareng sami, ida dané sareng sami. Manunas ring Betara sareng sami, sami mapriangan ring jagat pun mangda nénten wénten. Sapunika. Iya, sampune margiang ané madan nyentran itu, pek wénten. Mamargi kasurepang sakadi patut. Artin iraga nyengker sétra, bukan menutup, tidak, tan dados nyurepang saulan, watangan. Tan kénten maksudné niki. Maksud nyengker sétra, mapan ring sétra, wénten panca maha buta. Pek pidan saking dumun yén tan wénten kadung kecal, tan wénten ngambil sira ané nuénang kapatutan. Minakta dumuné Duké taun 5, pedanda masih anak déréng wénten, juga setaun anak orti duén masih. Taun 5 saget wénten yang insanan. Nah, uli ijo-ijo insanan, ojo belum bangun driki. Jelas kok, tan ada orang ngakuin. Sajeroning ané wénten mangkin di sétra, nika bo maraga panca maha buta. Kamban dening Sang Kala Buta Cuil. Nika sengker icén laban kang sing sajeroning iraga makarya kagoda dening Sang Buta Cuil kénten nyengker sétra, fungsi nyengker sétrané. Dan ya ada nang ada sing dadi nyulubang. Nah, mangkin, nah, jani kan istilahné sajeroning pamargi ring upajana apa keramanan apuan puniki di mudah-mudahan wénten wénten pamargi sapunika. Sélé niki harus manggahan kebijaksanaan ring peduluan adat, bendésa adat, sél harus dipegang teguh. Sélé kéngkén? SEL, S, estetika, etika, logika. Pedanda uning ring jagat apuan, ketiga madué, bin bidang lakar kéné, bin bidang lakar kéné, pedanda ten purun nyawab. Jejeh pedanda nyawab. Panglantur ring daging kekayonan. Pété ring jagat niki nadosan. Di jagat nika ten nadosan. Anut unteng uleng pedanda mapan karya Ida Dané duén Belanda. Sané napi ané kalap ring tengahing sétra pedanda. Sementara waktu niki karya niki ten kanggiang Belanda. Artiné istilahné pedanda uga kadung macelepan, kadung macelepan, kadung belus. Pang mula sing saja. Nah, kénten. Nah, yang jadi ya, ukuran aku dosa lah di sétra tengah jaga situ non riki man kelapa. Pang mamargi dados logika mamargi nika. Ané terus L anggo logika. Tunan nyuné ada beliang lénan tiang kalu dados. Yang berat. Ya, dia rumit-rumit apa kalu. Nah, yang istilahnya mana bawa ngaksi. Anggo pedanda ngaksi bawa angonané. Jangan nganti-nganti selepan mundur. Selepané anggap, jeg tunan selepané di tuna, nah, jaga di sétra tengah, yén adep sing maan, sing 2 juta. Karya Ida Dané ini gudang juta. Di 600, apa 600 sih kehilangan di 1 juta. Nah, yén dados raos Belanda, duaning sarwa entik-entikan ring sétra, woh-wohan, pala bungkah, pala gantung sané wénten ring sétra, tan kawenangan anggén janya ka pura. Nika di Ida Sastra munggah. Pedanda tak naon maosan. Yén sapunika raos Pranda, ten kadadosan anggén yadnya. Puniki wénten anak nganggén ngalap prerai, angon barong utawi rangda, mangda ring sétra ngrereh taru. Nika anggén Betara malih. Ten anggén yadnya luihan gén yadnya gén, ten Betara. Kebecik niku ragen. Yén mula iraga nangiang tapakan pralingga, barong utawi rangda, punah. Mapan puja rangda nglawan barong itu, duén berarti Brahma Prajapati. Ong Ang Brahma Prajapati tam rata warna sawanca sarwa jagat perlingga. Nah, itu anak isiang bumi, saudara. Di samping isiang bumi, lakar isin bumi, nyén lakar sing kemu, nah, orang. Kejang lakar kemu, bin bidan, bin satu siban lah, tunas. Nah, itu. Nah, pedagang ini ki, anggén perlingga ini, dados, nah, anggén bakti, ten dados. Nah, Ida dané ngayunin mangkin. Yén makané makarya karya catur, karya pabangkit soroan. Kayang Ida dané melapasin banten. Kan aku mangkin melapasin banten. Oh. Dan ada. Dan ana melapasin banten dan ada. Yén nunas kayu di sétra. Nah, ampun ring kayangan dalem, pasar ya ketangiang barongé, maplabas mapabangkit. Usan maplabas macitra yatra, beno. Sun macitra yatra, bin japané tutup sholat dulu, bin isi penyegara gunung. Kéto keutamaan pralinggané. Mapan niki nang bantené sing sempat lakar plaspas, gitu. Paling-paling kena dina pelukatan, iya, ya mampu. Nah, mangkin, yén nika ujagang raosang, bin mani semengan, dereng pragat, ben. Mangkin, keikhlasan. Nah, mangkin kembali keikhlasan. Napi wénten duéné di sétra. Kelapa napi itu? Ah, overbooking lah. Nah, overbooking. Pantes dari awal ulung kan di menteri kan bocor masih. Mangké dia bocor. Nah, ada uli kelapa dadi taluh. Angga jatuh dados. Ya, menika dumun, indik pamargi piranti yadnya, pamargi panuek bagia. Nah, setia nika ring ampun panyawis Belanda, wénten kayun ten pas mungkin, dadol mungkin. Belanda ampun nitenin pamargi-pamargi. Belanda ampun sabilang éling ring raos Belanda ni, Belanda jadi ica. Ica ni tulis kayak panitia. Peduluan ané polih nangkil, ulian bin petang sasih, wau dari icekan. Lalu jeg sepet, jeg makesiab, kéngkénang kén nyemak gaya, kok kénten, ané nangkil-nangkil, pepes ampun polih buka, gitu. Pepes ampun polih buka. Ampun, jeg mamargi sakadi mangkin, nunggu bénen, Belanda jeg angob ring semangat kesejatian. Nah, niki Cina, yén begini pamargin Ida dané nu, Belanda jeg gampang. Belanda yakin sing, sing berat mapakayun, yén punya kéné kerendagan kesanggupan Ida dané ni ngambil karya, Belanda jeg merdeka. Saget dua, kebangun lemah, Ida dané, seret, begitu, simpang, ngaksin, seret, seret. Nah, Belanda dua karya ni harus ngaksin. Lalu nang dasar bendera dal ini. Lakar nangun karya. Ring niskala, sangkala wedana nitenin ring catetan yadnya ampun wénten, kantos mamunggahang Sundari Asia. Ika mangda nedunang Sang Hyang Widhi manganggo ista dewasta. Napi mawinan nedunang Ida Sang Hyang Ista Dewasta mangda makarya swarga ring mercapada. Duaning dor inggih Ida swarga kéngkénang mamendakin kemu. Srana anggén, sunari anggén, Suara anggén mendak Ida. Om Mang Iswara Sweta Rupanca Sweta Rupam Sweta Buktam Sweta Maya Mahalinggam. Jawab I Sunarine mamunyi, juara sing munyi, Ida ba nganggo Sweta Buktam Sweta Rupam Sweta Maya. Maya kan ten ngenah, ten dingeh, ten tepuk. Mangkin kembali ke jerone, yakin Ida rauh apidan. Nah, itu. Mangkin sajeroning ngaji ring ebane subakti ampun ya subakti, pedanda ampun bebas manggihin gitu. Yen pedanda ngraosang dodonan, rauh danda sigo gitu. Nuju ring pedanda manggihin ring Mastiti Balen. Nuju larang bes niki pedanda muput mrika. Wenten pralingga dua jam. Kecuali beli ini. Yang itu. Nuju piodalan. Kan iringan mriku. Sudi iringan, melinggih. Sira mantuk. Oh, itu jelas, mudah. Artinya, kan melinggih. Sing melinggih. Panggih. Kengkenan lagi panggih ada tinggal luwen, sudah tinggal pelai minur. Men ijo nih, duwe pertapakan liu. Men kramane ijo, ampun mudah. Ijo luwen gitu. Masih pengguna kan? Alih patune menika tapakane asene menatar masedine kali berarti kebak. Ini juga ada. Nah, banyak makan aja lang ngemanisi dua bayi dulu nih, suruh masalah ngaji udah. Kan tinggal kali suruh nyawa pamit kan gitu. Benten pamit. Nah, artinya katuran kodalan, napi dan katuran beragu dan ini enak ya ketemu manggihin itu. Mapan tinggal gue itu sih tinggal pamit aku. Nah, kan sebab itu. Mapan jangan sengenah ya. Nah, mangkin sapunapi sapunapi pamargine. Yen menurut Pranda, Pranda sajeroning ngambek pamargi, indik yen pamargi sane ring sentak sapunika ampun jagi kempekan tenaga pamargi. Yen menurut Pranda ring Nangun Ayu mungkang menurut karya memungkah. Yen mresidan Ida Dane nyanggra, utamane Betara mangda tedun kairingan dening tapakan arca. Napi ya palinggihan Idane, duen Idane nika mangda tedun turun kabeh. Niki ring bupati margi. Duwe ring ija barang dia. Nah, ring Ulun Suwi. Nah, adi ten Betara di atur dene Ulun Suwi kan tentunan itu Betara diiringan dening tapakan singgih, tapakan singgih itu, tinggian itu niki, Bu. Pralingga arca baronge tinggian Idane. Jadi tinggian itu kan lunga, Betara nah, ayuna Betara malinggih di bale ade. Nah, tapakan arcane di pengarungan, di kiasan, di ngeten, ngeten. Nah, yen menurut Pranda, mangkin mawali ring Ida Dane krama sareng sami. Jawat tapakan pralingga Ratu Gede manten lunga, baktine maris pateh menika. Betara ya, Betara merupa arca napi duwere ring pralinggan Ida Betara. Yen menurut Pranda mangda lunga turun kabeh. Niku. Dan Ratu Gedene luwih ane kepenah Betara sane utaman penah kairingan dening pralingga-pralingga duwe sami. Istilahne kembali ring Ida Dane. Dan bener anu maksa apa harus.